ndihambe ke ndize nazo ezinto kuthiwe ke mandibambe side shaft apha ngasemva njengoba uZondi ebetha le nto le bearing ya uyibethile ke le bearing kakabini uthe kwesithathu wataka ispark sazobetha emehlweni kuwe sandibetha spark ingqondo zabekho najikeleze wathe buza uba yintoni de ikhona into enzekile ndathi xa ndivala elimehlo libonayo ndifuna ujonga elibethweyo akusekho kwandibona kubomvu khambi khona endibonayo athi lo tata kuthiwa uZondi nceda iya ukuzingisa uzingisa nguclerk wethu weplant ndiye athi mandiye kuya andijonge le ntsimbi xa ndifika kule container kazingisa athi ioffice ndithi zingisa kandijonga abuze uba kwenzeka ntoni diba ndibe ndithi heyi ndibethwe intsimbi imehlo alisatyhileki abe ke uzingisa ziyatyhila ngesandla athi nantsi le ntsimbi ivelile xa ezama uyikhwetha le ntsimbi yatshona ukutshona kwayo athi uzingisa mandibaleke ndiye kwa-safety kodali umnye umfana we-safety office nomnye ukuthiwa unele ndiye ke ngokunqama udali arefuse ukundileqisa sibhedlele so kancinci nje le nkampani sithetha ngayo nguRamdel tata uRamdel kanene kahle yena wenzani umsebenzi wakhe ndiyaxolisa uba ndikumise kule ngcaciso yakho enkosi tata wenzani uRamdel umsebenzi wakhe tata wenza indlela wenza indlela wenza indlela zonke endlela nkulu alright enkosi inkokheli iqhubeka tata ngokheli so ke ndiye ke kwa-safety usafety arefuse ukundileqisa sibhedlele ndibuyele again uZondi lo uphethe iworkshop udala uthi ubhizi pha athi kancinci nje bhuti ningaqhawulanga ngoku ubuyela kulo bhuti uphethe iworkshop usebhizi uvuza igazi ngelo xesha lophela ngaphakathi ngokheli because ubomvu ngaphandle uba bangathi andibonini uhamba wedwa ndihamba nendoda akho kwamntu okukhaphayo ukubonakalisa into yoba ulimele akho kwamntu okay ngokheli kodwa kamangqina onke wayikhona ibonakala ese-internal blood yes iblida kangaka okay so xa ndibuyela ke ngoku ku-innocent kuthiwa zintoni make zi-first aid awar zintoni zangakwazi nokwenza inzame nenye zangakwazi alright ndicinga uba makheyi masike simve into yokuba emveni kokuba imhlabile uzoda siweni nesibhedlele okanye kubiza uncedo lokuqala ake simnike nje chance into le kancane lapha baba ba ile ba dira ntho ba bitsa gore ke medical report ko company bayenzile i-medical report into etshoyo uba ulimele abakhalezanga kuyenza kuba babendibaleka bekubaleka nkokheli okay malekele njengoba etshile inkokheli masiniyekeni aqhubeke sifuna ude sifike esibhedlele babendibaleka ndithe ke ufika kwam ke kulo supervisor ndimxeba uyala ke ngoku usafety athi ke ngoku usupervisor lo ndiphetheyo hamba leqa ikliniki ndithi ke mna ke mandileqizwa imoto uthi imoto azibhizi phofu imoto yakhe yiyoli nenye yiyoli yayimoto ndiye ekliniki ngoba le ntsimbi ndithi 4:30 le ntsimbi late ngelaxesha lotshayisa uyanini ke ngoku ekliniki ngala 4:30 igqiba ndithi emva ndisuka ku-safety nalapha kuweni ndicela ku-safety arefuse athi koma ndiye ekliniki ndihamba inyawo ekliniki ndathi xa ndiphuma egeyithini adibana netrak ye-diesel bus iqhutywa ngumfana abongile sikrenya umnqongo isiduku ndicele yena athi yeyi ndiyoyika uhamba le trak ubheka ngapha ngasekliniki ngoba kodwa ndiyoba idizili ndithi hayi kawuyeke ke bawukazi ndihambe ngokwam ndinyuke ngenyawo ndithi xa ndiyofika ekliniki ndifike ndibuye ke kwakhona elimehlo andizaboni ko ndidizi ke ngoku lo tata nalapho zange athatha ingqalelo ndizoncedwa ngutata okuthiwa ngu-Ellen utata okuthiwa Ellen okuthiwa ngusithathu isiduko sakhe kwangapha waseqonce owayi-service field phaa emsebenzini engumntu ohamba etshekisha apha esayithini ekrisimeshini wathi madibe ungcono mandikubalekise ngokwam esibhedlele unini ke ngokwixesha unge-2:05 ke ngoku ubulimele xesha nini mhlawumbi ndilimele phaa nge-4
Oh, okay. Ekuseni. No, late. Oh, late. Oh, okay. Wandileqisa lo tata ndiyofika esibhedlele I think 20 to or 10 to 5 because isibhedlele asikudanga isibhedlele kuthiwa intlasa